Dinas Kebudayaan, Kepemudaan, wan Pariwisata Banjarmasin melakukan pelatihan cetak saring atau cetak sablon di Best Western Hotel, Jalan Ahmad Yani, Pal 4,5 Banjarmasin, baisukan, Rabu 31 Mei 2023. Pelatihan nang diikuti 50 peserta ini menjadi salah satu usaha nang cukup menjanjikan lantaran sebagai sarana untuk menuangkan kreativitas nang sangat bagus dengan biaya yang murah. Dinas Kebudayaan, Kepemudaan, wan Pariwisata Banjarmasin melakukan pelatihan cetak saring atau cetak sablon nang dilaksanakan di Best Western Hotel, Jalan Ahmad Yani, Pal 4,5 Banjarmasin, baisukan Rabu 31 Mei 2023. Pelatihan nang berlangsung selawas sehari ini diikuti 50 peserta nang sebelumnya telah mendaftar di website resmi Disbudporapar. Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman wayah takoni Prima TV mamadahakan, pelatihan nang diumpati bubuhan peserta baik lalakian maupun babinian ini menjadi salah satu usaha nang cukup menjanjikan lantaran sebagai sarana untuk menuangkan kreativitas nang sangat bagus dengan biaya nang murah. Wakili Pak Wali Kota membuka kegiatan pelatihan cetak saring yang diadakan oleh Dinas Kebudayaan, Pemuda, Pariwisata, dan Olahraga. Nah, cetak saring ini sendiri tadi di awal tadi cetak saring dikira cetak saring anu makanan, ternyata cetak saring ini cetak sablon. Cetak sablon. Dan ini ide yang bagus, ide yang bagus. Pertama adalah ini murah, bahannya murah, kemudian bisa langsung dilaksanakan oleh para peserta apabila selesai mengikuti pelatihan. Kemudian juga ini sebagai sarana untuk menuangkan kreativitasnya juga. Jadi karena dengan cetak saring itu berbagai tulisan, bentuk dan segala macam bisa langsung dituangkan. Peluangnya sangat bagus nih, Pak. Iya, peluangnya karena dengan dari sisi pertama biaya murah, kemudian simple, simple cetak saring ini, cetak sablon loh, bayangkan cetak sablon apa-apa tertulis. Sekarang dengan tuntutan ya tadi saya sampaikan, orang mau reuni, orang mau ada pertemuan ini, orang mau family gathering, orang ini dan segala macam ada kaos, kaos yang sama semua. Nah, ini bayangkan, ini kan sebuah potensi yang bisa diambil oleh para peserta nanti apabila memang ingin menggeluti di dunia usaha seperti ini. Sementara itu, PLT Disbudporapar Banjarmasin, Fatimah mamadahakan, untuk menentukan peserta maka dilakukan penyaringan terlebih dahulu, dikarenakan banyaknya mereka nang berminat mengikuti pelatihan ini, sehingga peserta hanya dibatasi 50 urang dengan syarat mereka adalah warga Banjarmasin. Fatimah menyatakan untuk memastikan pelatihan nang bertujuan menumbuh kembangkan wirausaha baru wan menambah wawasan ini, maka bubuhan peserta diberikan bantuan alat cetak untuk saring atau sablon. Tujuannya untuk apa namanya, menumbuh kembangkan wirausaha baru yang pertama. Kemudian ada apa namanya, untuk menambah wawasan para peserta, terutama peserta yang mendaftar, yang mengikuti pelatihan, untuk ada apa, ini baru, apa namanya, kreativitas, keahlian baru, kreativitas baru untuk bikin sablon yang tadinya mereka belum pernah mengikuti. Jadi ada berapa peserta sih? Ada 50 peserta. Jadi tahapan rekrutmennya kita buka tadi seperti yang dikatakan oleh Kabid, kita buka melalui IG Disbudporapar. Jadi mereka yang mengikuti bisa melihat, setelah dibuka ternyata dalam 2 hari sudah memenuhi target 50 orang. Nah, 50 orang kita tutup seleksi administrasi, mereka harus warga Kota Banjarmasin dan diundang pada hari ini untuk mengikuti.